Bu é gamer y bu ta vive na CV? Nha fidju, situason ka sta fixi nton. Nha nomi é Nelson y dja N faze diversus vídius na kanal más fokadu, pur izénplu, na gameplay di algun jogu ou alvês algun kontiúdu ki ka ten a ver ku jogu, má ki ten a ver ku kontiúdu nerd en si, ki foi pa kela ki N kria es kanal mi ku nha amigu Carlos. Y pa bo ki ka konxeba nos kanal y pa bo ki sta konta kel vídiu li gosi, pasa sigi-nu pa nu sen faze diferentis tipus di kontiúdu pa es kanal y tanbe pa nos grupu na Facebook. Nton, sigi-nu li. Kel vídiu li sta ben ser ben rápidu. En primeru lugar, un di kes pontu esensial y ki ta konplika-nu txeu vida li Kau Verdi é jogus online. Sinplismenti nu ka ten ninhun sirvidor dedikadu. Sinplismenti ninhun. Ah, bu pode fla, tá, ma ta da pa juga. Sim, ta da pa juga, ma ó ki é un jogu stremamenti konpetitivu sima Warzone ô un CSGO, man, bu sta fudidu. I pa bo ki dja juga, bu sabe kuzê ki N sta ta fala. Sigundu pontu ki ta mostra ma ki difísil bu ser gamer na Kau Verdi é presu di jogus. Ten dos situason li, ô bu ta tenta ingana Steam ô algun otu plataforma di jogus, ti, sei lá, mudandu di rijion pa bu pode kunpra jogu más baratu, Ou bu ta piratea. Pamodi ki N sta fla kel-la? Pamodi na Cabo Verde nu ka ten un presu rejional y nu ta paga mesma kuza, pur izénplu, ki Stadus Unidus. Pur izénplu, Brazil ta paga mutu más baratu ki nos y nu ten ki paga presu di un puténsia mundial, pur izénplu, na sintidu di ekonomia. Nton, realmenti é konplikadu na kel pontu la tanbê. Terseru pontu é presu di konponentis, pur izénplu, di konputador ou di un konsoli pa bu pode juga. Ki sinplismenti ka ta da, a non ser si bu trabadja muitu ou, sei lá, bu é fidju di algun patrusínio. Mas é ka fásil, sinplis asin. Pur izénplu, un PlayStation ki se presu na Stadus Unidus normal é, sei lá, 400 dólar, kel é un presu más ô ménus ki N sta da, ok pesoal, N ka sta ta lenbra gósi presu. Li Kau Verdi, alvês rapás ta ben bende-l pa 800 dólar, ok, uns 80 kontu ou alvês é 70 i alvês é uzadu. Saca? Então é super, super caro. Às vezes um placa de vídeo de entrada, tá te rapaz também aquela placa de vídeo para 30, 40 conto. Às vezes um computador, você fala, computador gamer, e dentro dele nem tem placa de vídeo e aquele PC é super caro. Então, aquele é um dos pontos principais. Às vezes nem meios para o jogar, porque tem que esse ponto que dava no início é, é, é pensando na pessoa que já tem condições de jogar. Imagina se você tem nem condições de jogar. Otu pontu li é mo ki komunidadi di jogus na Kabu Verdi é dizunidu. Nu ten grupu di jogu? Sin, nu ten. N sa ta fla dizunidu na sintidu, pur izénplu, ah, bu sa ta dja rapaz pa juga Warzone gosi li. Bu ta atxa, di vez en kuandu nu ta atxa rapaz i tudu más. N ta intende ma ten kel kiston di oráriu di trabadju i tudu más. Ma, man, alvês é sô di jogus asi txeu grandi ku ta atxa. Sei la, bu kre juga un. un Fortnite, bu kre juga un Warzone, bu kre juga un CSGO, bu ta atxa rapaz, tipo pa nhos juga. Mas si for un otu kuza, por exemplo, sima mi, N gosta txeu di jogu Souls. I N ka ta atxa un rapaz ki gosta di Souls, por exemplo, pa nu juga. I nton, bu ta atxa-m txeu na komunidadis brasileru i tudu mas pa nu pode juga. I rapaz simplesmenti li ka ta da xansi pa jogu novu. Kritika li, mo rapaz di FIFA, ki so sabe juga FIFA, rapaz ta konsidera gamer i rapaz ta juga so FIFA, né? Nton bu devia ser chamadu, sei lá, Fiferu, sei lá kal ki é nomi. Simplesmenti isso. Piada, kel-li foi só piada, ok? Só piada rapaz di FIFA. Kazu nhos gosta di vi na algun sintidu, kazu nhos kre odja otu kontiúdu, nhos odja otu un vídiu ki nu traze ki é mi ku nha amigu, ki é mi ku nha amigu Carlos ta analiza i senas di Os Mutantes, kel novela super super bon. É, midjor novela ki ten. Uma mulher perereca. Yo. Mas enfim, nhos analisa lá. Nu ta ben traze muitas séries e jogos. Deixa aquele like, seguindo e nos ajuda a desenvolver comunidades diferentes dentro de CV.